वर्षा पयलेच पावट तुमची भेट जाली मोगाची सुरवात उजवाडीत इतली वर्सां दवरली मोगाची वाट शेगी आयज तुमी घडलो तुमचो सांगात मिलरोई आनी आल्विता एकामेकाच्या विस्वासात फाटली 7 वर्सां तुमी जाल्ली मोगात 18 तारीख ऑक्टोबराची बांदपाच बांदलो चुरा मैदान शेगी आयज भास दिली रावण सांगाता Xavier Rani Henrika Alvitaची माय त्याग मोहिनी भाव मोगाचो केली आपूण बाय सदांच देवाताय मागो मोन सदांच वाटाय शेकी मिलरोयान विचून काले सांगातीन तुका बाय Constantina Kani Rosik Dog Putile Deva Kai Surne Tumka Korukna Wadoile Moga Kenat Semodok Diunakai Kede Aila Tumche Tufa Sodan Ekot Sabalat Rawat Sangata Alvita Aistan Milroya Cakaran Betai Tuji Goshi Goshi Sabaldu Girl Gopai Alvita Tumchi Tu Goshi Gorata Purbai Sodans Devatai Bagat Azok Soslikai Hasto orukkan muka bolan Sodans tumcha bisu Dewan tumka saiti borsa Civitivu Tumcha yang roda toruk Bola-bola mi boru Sodans devatai magda Udan borosamu Sodans devatai magda Udar borosamu